aleyküm. Yayında Haberler programması, studiyada Yevgeniya Pekunova çalışa. Bugün biz böyle vaqialar aqqında ikâye etemiz. İşğalci akimiyet qabaatlavlarnı red etkeninden soñ Mıkola Semenanıñ bergen hususiy izaatı. Strasburgdaki keçken Avropa Parlament Assambleyasınıñ ekinci iş künü. Qırımtatar Cooking Clubı, Ne içün amerikalılar qırımtatar yemekleri pişireler? Rusiye yañı akimiyetinde Qırımnıñ kuratorı saylandı. İşğal etilgen Qırım meselesinen vitse-nazir Marat Husnullin oğraşacaq. Bu aqta işğal etilgen Qırım akimiyetiniñ başı Sergey Aksönov haber etti. Şunı hatırlatam ki, yanvarniñ on beşinde Rusiye akimiyeti istifağa çıqtı. Qırım jurnalisti Mıkola Semena işğal etilgen Qırımda üzerindeki Rusiye mahkümiyeti bağışlanğanına dair bildirüv aldı. Bundan da ğayrı, onıñ içtimaiy faaliyetinen bağlı yasaq da lâğu etildi. Bizge berilgen intervyüsında Mıkola eki yıl devam etken mecburiy susqunlığı zarfında nelernen oğraşqanı aqqında ikâye etip berdi. Şunı hatırlatmalım ki, 2017 senesi işğal etilgen Aqmescitte Mıkola Semena eki buçuq yılğa üç temrin müddetine mahküm etilgen edi. İşğalciler onı Rusiye topraq bütünligine bozmağa çağırğanında qabaatladı. Diger vatandaşlar kibi men de Ukrainağa barmaq içün vesiqalarnı resmiyleştirmege devam etem. Misal içün, Zaporojyede oğlum yaşay, onen dört yıldan berli körüşmedik, anda babamnıñ mezarı bar, anda çoqtan berli ziyaret etmedim. Çiçek barıp qoymaq kerek. Bundan ğayrı, menim pek çoq icadiy fikirlerim bar. Men jurnalistika ve malümat saasında çalışmağa devam etmek ister edim. Yarım yıldan ziyade işğalciler Enver Ömerovnı apste tutmaqta. İşğalciler onı bıltır iyün ayında nezaret altına alğan ediler. O, işğal etilgen Qırımda yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeninde qabaatlana. Er salı künü biz Qırım birdemliginen beraber Kreml siyasiy mabüsleri aqqında ikâye etemiz. Enver aqqında onıñ apayı, qızları ve torunları neler aytqanını seyir etmege teklif etemiz. Eki balamıznı evlendirgen soñ, aqayımnen ekimiz qaldıq. Yedi torunımız bar. Qartbabamnen beraber parktaki attraktsionlarğa barğan edik. Yazda o havuznı toldurğanda bizler beraber yuvundıq. O, bizlerni deñizge, tükânlarğa alıp barğanda, çeşit türlü tatlı şeyler alıp bergen edi. Bizler içün er şeyni yapmağa tırışa edi. Bizler aqayım ve uydurılğan Aqmescit beş kişi boyunca keçecek mahkeme oturışuvında iştirak etmek içün Rostov-na-Donu şeerine yol alğan edik. Bizlerni DPS toqtattı. Olar pasportlarımıznı çekip aldılar, bir ecnebiy marka maşna kelip yanaştı. Andan adiy urba kiygen bir adam çıqtı. Adıñız ne, kimsiñiz degen suallerime Deyik, Sergey Sergeyeviç dep cevap berdi. Zorbalıqnen babamnı maşnadan çıqarıp öz maşnasına oturttı. İnternetke baqqanda babam ve qardaşımnıñ evinde tintüv keçirilgenini añladım. Qarasuvbazarğa kelgende, qardaşım yoq edi, anı Franko soqağında yerleşken Aqmescitteki FSBge alıp ketken ekenler. Peşman olmaycaqmız, halqımızğa qol tutamız, yardım etkenleri içün minnetdarmız. Ğalebe yaqın ve er şeyni eyi bitecegine ümüt etemiz. Avropa Şurası işğal etilgen Qırımda keçirilgen saylavlar sebebinden Rusiyege qarşı sanktsiya cedvelini tasdıqladı. Bu aqta Radio Svoboda mühbiri Erika Jozwiak özüniñ Twitter saifesinde yazmaqta. Sanktsion cedveline yedi şahıs qoşuldı, söz işğalci gubernator ve sentâbr ayında keçirilgen qanunsız saylavlarda iştirak etken saylav komitetiniñ azaları aqqında yürsetilmekte. Şimdi cedvelge 177 şahıs ve 44 teşkilâtı kirsetildi. Avropa Şurası Parlament Assambleyasında Rusiye eyyetinden namzet Pötr Tolstoy Assambleyasınıñ vitse-prezidenti vazifesine tayinlendi. Qapalı rey berüv ekinci tur devamında ötkerildi. İlk turda vitse-prezidenti vazifesine tayinlenmesiniñ red etilüvi boyunca qarar çıqarıp olamadı. Neticede ekinci turda o reylerniñ çoqusını alğan, şimdi Ukraina eyyetiniñ vekili Oleksiy Gonçarenkonıñ daa evel berilgen izaatını seyir etmege teklif etem. Bizler Rusiye eyyetiniñ vekâletligine itiraz etmek imkânına saip oldıq, çünki Ukraina reylerden ğayrı, diger eñ az beş devlet eyyeti iştirak etmek kerek edi. Neticede ondan ziyade olıp çıqtıq. Şimdi Rusiye özüni aqlaycaq, yayğara qoparacaq, sanktsiyalar devam etse qaytıp ketecegi aqqında aytacaq. Yarın Rusiye boyunca debatlar keçirilmeli, anda sözge çıqıp aytmağa çaremiz olacaq. Bu müim meseledir. Tolstoynıñ ikâyesi yahşı bir ikâyedir, çünki o, beyaz atnıñ üstünde PASE prezidentsiyasına kirip olamadı. Onıñ içün bu ağır bir protsesske çevirildi. Kiyevdeki Dneprovskiy rayon mahkemesi, işğal etilgen Aqyardaki Yedinaya Rossiya fırqasınıñ azası İgor Kuçerâvıynıñ cinaiy mesüliyetligini lâğu etti. Bu aqta mahkemeniñ matbuat hızmeti bildirmekte. Kuçerâvıy müddetiniñ keçkeni sebebinden azat etildi, daa evel o özüni qabaatlı dep tanığan edi. Şunı hatırlatmalıyım ki, Ukraina telükesizlik hadimleri bıltır dekabr ayında İgor Kuçerâvıynı Kalançak toqtasında tutıp alğan ediler. Soñra Qırım prokuraturası oña Ukraina toprağı bütünligini bozmağa ıntıluv maddesi boyunca Onıñ çeklengeni aqqında bildirgen edi. İşğal etilgen Qırımğa Menlik marşı adlı yürüşniñ ştabı tizildi. Bu aqta bizge Milliy Meclisniñ yolbaşçısı Refat Çubarov haber etti. Onıñ sözlerine köre, tünevin keçken ilk toplaşuvda ştab iştirakçileri öz işini muzakere etip, keçirecek künü belgiledi. Saalar boyunca bizler matbuat, halqara, teşkilâtçı, devlet müessiselerinen bağ tutuv yönelişlerine ayırdıq. Olar yönelişlerni sayılğan soñ, ştab cedvelini derc etecekmiz. Ştabqa başqa insanlar, farqlı saalarda çalışqan mütehassıslar qoşulacaq. Aytacağım, bu ştabnıñ terkibi areketli olacaq. Aqiqaten de memuriy sıñır kesip keçilecek olsa, Nazirler Şurasınıñ Memuriy sıñırnıñ keçiş nizamı qararına esaslanıp, gümrükçiler aktsiyanıñ bütün iştirakçilerini resmiyleştirmege mecbur. Şimdigece bu yürüş ya da aktsiya boyunca Devlet sıñır hızmetine daa kimse muracaat etmedi. Kiyevde amerikalı aile qırımtatar Cooking Clubı teşkil ete. Er cumartesi künü Lütis ailesi özüne qırımtatarlarnı davet etip, qırımtatar aşnı pişire. Bu anane qayda başlatılğanı ve ne içün amerikalılar Qırım yemeklerini pişirgenini Mavile Paşayeva ögrendi. Bu bir Cooking Club. Beraber aş pişiremiz. Bugün mantı yapacamız. Yoq, sarma. Qırımtatar yemekleri Cooking Club klubı aqqında 2016 senesi universitetke kirgende eşittim. Sentâbr ayında Melani ve Mayknen tanıştıq. Olar Qırım evinde ingliz tilinde subet klubı keçire ediler. Bizler KİPUda ingliz tili klubını yürsete edik. Universitette ingliz tilini ögrengen gençler gruppası bar edi. Anda Artur degen bir oğlan bar edi. Arturdan bizge kelse pilâv pişirip olursıñmı dep soradım. Men studentlerni çağırdım. Er kes keldi. Biz aqşam yemegini aşadıq. Er şey güzel keçti. O vaqıt aqayıma, Mayk, kel bunı er afta yapayıq ekenmi? dedim. Bizler qırımtatarlar arasında olmaq istey edik. Ne yapacaq edik? Kiyevge kelgende iç bir Kiyev tanışımız yoq edi. İşte beş yıl evelsi merkezge kelip, Qırımdan berli tanığan eki qıznı körgenimizni hatırlayım. Dedim ki, musafirlikke keliñiz. Cumaertesi künü aqşam evimizge kelip bizler şaşlık pişirdik. O zamandan berli Kiyevde Qırımtatar Cooking Clubı çalışıp başladı. Qısqa bir müddetke Amerikağa qatqanda olar diger amerikalılarğa qırımtatar yemeklerini pişirip, sıylağanlar, er kes pek begengen. Böylece olar okeanlar artında qırımtatarlar aqqında ikâye etmek fırsatına saip olğanlar. Amerikada bir çoq insan Qırım ve qırımtatarlar kim olğanını aqqında bilgendir, dep ümüt etem. Yayınımız soñuna keldi. Bizni seyir etiñiz ve UA Qırım saifesine qoşulıñız. Körüşkence.